Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya kissú cífotúçor goddí ar ageyó hotá hoiyán hoó gil. Cífotúçi Malaysia zadde, ítarar sombonde kissú hotá hoiyó. Cífotúçile Malaysia zai fare, bála hotá, gom laile zo, yiánolla, yián no añár moksod. Yián óilde theliyar. Yián ki? Theliyar. Ar hodún morotfuain cífotúçer dua. Enke beháiya manúic duniyat ma táke, maiyafuain óna uçé goi de endilla añára fúinni age. Ehón morotfuain uçé goi de. Morotfuain uçé goi de, cífot uçé goi de, bidecót zade. Uite na thiañr lalose bidecót zadde cífot uçér. Cíf zodi bála óile, dhoóñr óile, Allar hókumot táke de óile, íte Malaysia foóñse goi, ítar moksod de fura. Zará maiyafuaindor fáñsot foriyóre uçór goidde asé, tuáñra ki dekíyore cífot uçódde? Hana niyo nosór cíf, cóñço niyo nosór, dhoóñr niyo nosór. Mane, cíçor, ki hoóde, buçor sérain giya híba gom ne, hóraf híba yó nosór. Maiyafuain zibá cíf asé, íbar dráibar óilde ma. Honnó? Maiyafuain cífor mazé ziín tuñí uçór goidde asó, morotfuaindóre hoiddé. Híbar dráibar óilde ma. Ma zodi thík noóile, tuáñr zibá tuñí uçór goi híba keéngorí thík óibo? Foóila lombor sual aiyédde. Maiyafua zibáre tuñí uçór goi, cífot uçór goiddé ri. Uçó goi ocúbida nái, biya nogoittó honíkkare mana gorídde no. Biya goríbar agottún ze tuñí cífot uçór, cífor dráibar gua keén? Maiyafua íbar dráibar honnúa? Ma. Ma zodi thík óile, tóile tuñí zibálla uçór goi íba thík. Ek nombor. Mesín ki? Ei buçor mesín honnúa? Mesín óilde baf. Mesín zodi hóraf ódde óile keén zai faribá? Tuñí Malaysia zai faribá né niki? Doriyat moribá. Doriyat moribá. Toi tuñí mesín gom ne hóraf nosai, cíf ziyánot uiththé yíanor mazé ek lomborot dráibar, dráibar óilde ma, mesín óilde baf. Ze maiyafualla tuñí uçór goi ri. E tuñí dráibar gom ne nosai, mesín gom ne nosai ze buçot uçíla, tuñí eddók fotor mazé doriyat dufi no moribá no bái? Zará añára maiyafuain biya goríbar cómot nosai nosutiyóre uçír goi, ítarar hotá. Buzá aiccé to? Incállah buzái fariyum né, incállah onoráre. Zará onorá maiyafuaindóre uçór goi, onoráre hoóidde, onorá ek dhoilla mikká cífot uçódde né, onorá yó Malaysia zai no faillé yó, one ziyán uçó yían to ek dhoilla cíf. Cífot uçíbar agottú dráibar keén, mesín keén, one nosailé. Mesín zodi hóraf ódde óile, buth eddókot dufi moribá. Dráibar thík noódde óile, zaga mota zai no faribá. Keliyar? Añára endilla cífot nuuiccúm, ziíne adá adi dufi more. Tuáñr mesín gom noódde óile tuñí yíanot nuuçíba, zeén niki tuáñr zibá biya gorór, baffa tuñí kiyal goríyore biya goró. Mesín hóraf táñte noforé. Ar dráibar óilde ma, ma uáre tuñí sai sutiyóre, keén ne keén sai suti goró abbar saiyó. Óri ruzu nozor diyóre tuáñre saité hoóidde noó abbar. Maincé bicí ulla buzíbolla buli cesta gorí. Moksod uán buzáito saidde, tui ze maiyafualla de mori zorgoi biya gorór, e maiyafuar dráibar óilde ma, ei buçor mesín óilde ki baf. Baf zodi thík noódde óile tui aij zai faribá de, foóñsi faribá de, añárar inkam nái. Etolla añára zará biya goríbolla biyar fol óiyi, biya goró, eggúa na, sarigúa goró na. Córiyote jaiz, sarigúa diyé, eggúa goittá no, duwá goittá no, sarigúa goró, ocúbida nái. Tuáñttú zodi sarigúa goríbar zodi ki asé dóile, wasaat asé dóile, wasaator maáni thiañ foicá asé dóile sarigúa. Tuñí ek óite sarigúa goró, ehón zobana tará maiyafuain bec foijjé. Bec foillé sarigúar ottú gorí no faribá saiyó. Sarigúa goríba de, yar baáre no goijjó. Uán hoitam saidde, agor agor zomanar mazé fúna gil de ekka ekka maiyafuain bicí uiththé de endilla, ehón morotfuain uçór goidde onna fai. Keén óiye de? Hái afsus, boro afsusor hotá. Boro afsusor hotá. En no goijjó. Baf mare zará dúka diyóre zará biya goríbo, ítar zibon te borbad di. Yián no goijjó añára. Yiánore fúañti fúañti añára zará biya gorír, biya goríbar agottún añára thík gorí saiyúm de ki, baf ma iín keén. Ze bafma thík íbar ma, zarfua íba hóraf ói no fare. Ze bafma hóraf íba honódin zarfua gom ói no fare. Zendilla onoráre mesal di, ze maincé búrot uiththé mecín edde dhaibar bála noóile honódin moksód foóñsi no fare. Añára yó bafma zodi thík no óile maiyafua íba honódin gom ói no fare. Nicákuror zi honódin gom manúic ói no fare. Zuakuror fua honódin gom manúic ói no fare. Beci hom. Añára etolla añárar guijja saiyóre biya goijjúm. Ehón zobanar mazé biya dui dinna biya ói giyé. Biya goitté yó honó hóbor nái, saitté yó honó hóbor nái. Ze sárasárir nam, dóron nam mukuttú duk, córiyote hoódde. Tuáñra duniyar mazé fottíkkán ciz nam dóille yó hoekkán ciz nam dóri no faribá hoódde héçe, héçe bútore yián ek nombor asé. Onorá sárasári, bou sárasári hoódde nam no dóra dóijjo. Yá tók de nam dóriba, bou fusár goré de. Aññí deri gorí boi tákite mon nohór attún, añáre hoóñtte sári sári féla. En hoódde maiyafuainde. Kiyólla hoi farer? Maiyafua íbaye bicór borit dilla ói giyé goi. Ze biyar mazé moza asíl, moza yián hárai félaiyé kiyá? Biyar dóilla biya no ótolla. Añára biyar dóilla biya goittó mone hoilé añára ek nombor baf edde ma saiyóre thík gorí. Foicá horí zodi zará saiyé, ítara de dóngco óiye de óiye. Foicá horí ziín sai biya goijjé de dóngco óiye de óiye. Zodi no tuñí eggúa hákiki musolmanor morot óile tuñí thík bafe bafmaré sek gorí saiyóre tuñí maiyafua ano. Bafmaré totaluk gorí sai, ibá ki gom maincór hándan naki hóraf maincór hándan, saiyóre tuñí biya goró. Tuñí taile naile biya bafe maye aní no dibó, bafe maye fuaindóre honódin hóraf nozore no sa. Añára ehón zobana solodde íbat bafmar hotá sára beci manúic biya cádi gorí. Ziínor duara ode ode sáttattú dui sátta ói no fare. En en biya dahá giyé dui sátta tin sátta, en en biya dahá zar bosór 2 bosór, en en biya dahá zar 3-4 bosór. Mazé hále bosór 2 bosór ibá beci soler. E sáttat aní uo sáttat mazé hoijja cúru, maramari cúru. Ze biyar muhábbot asé, mogor biyar dóilla biya óile muhábbot asé. Ó biyar honó muhábbot nái, dam nái. Iín hoddá kélai ebon ói zargói. Endilla biya zará goijjé, fottí ekzonor ocánti. Ze maiyafuain morotfuain, añár zehene thane, yián Kuran hádisor duara no, añár zehene thane, ze maiyafua morotfua foóila biyar mazé cánti no fa, íte duniyar mazé ar honó cántir mazé mustahek ói no farer. Ehón solodde zobanar mazé añára dekídde. Foóila biya zodi dóngco ói giyé dóile, e maiyafuar e morotfuar fura laif borbad zargói de añára sugó dekí. Aksoriyot endilla ódde, 90% endilla. Añára etolla foóila biyate maiyafua ar morotfua ekí baror mazé ek barote saiyum, ziyánor duara aññí ek dinna biya no. Ibá bazarottún tuñí torhari kinto giyé de no, zeéñtte aijja iín furai gilé goi hailla abbar ainné mui hoitá. Ze biyar mazé tuáñttú zindigi bosór tákile kúcbor zindigi tuñí gorí faribá, zodi duní zonor mutabek tákile, mil tákile. Eddin tuáñre en hoó no foribán, tuáñre aññí loiyí de no, bola zuri loiyí de en hoó no foribán, maiyafuaye hotá yián no hoibán, morotfuaye hotá yián no hoibán. Bola zuri betella cibón no uiththó, zai no faribá bidecot. Kiyá? Mecín edde draibar hóraf óile e zañs honódin monzil moksud foóñsi no fare. Acá gorí buzá giyé, incáallah. Eçé mazé golot ói tákile insán hásiyote maf gorí diba. Onorá zará biya goríbar foñtot asó, onorá beci báfi sinti ore goijjó, ze biyar mazé tuáñr añár ocánti foida no, éindilla biya añára goríbar cesta goijjúm. Ar zará biya gorí félaiyé, añárar bútore cánti foida óibolla bóli ekkán rasta toiyar goijjúm. Allah taala fottí eggúa musolman báiyaindóre cánti biya, cántir zindigani goríbolla bóli toufik douk. Mogor añára cesta goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.